السلام عليكم، معكم محمد هيراك. الخطرة اللي فاتت شفنا واش معناها اون اكسبسيون. اليوم ان شاء الله راح نشوفوا لي تيب ديكسبسيون. الو عندنا 3 تيب ديكسبسيون. عندنا ايرور ولا لي زيرور غراف، عندنا اكسبشن ولا لي زيرور كومون، عندنا ران تايم اكسبشن ولا لي زيرور دو لونغاج. دونك شوف عليها عندك 3 تيب تاع لي اكسبسيون: ايرور، اكسبشن، ران تايم اكسبشن. دوك نشوفوا كل وحده فيهم اون ديتاي. قبل ما نروحوا ليهم اون ديتاي، عندنا لاربر ديريتاج لي زيكسيبسيون. دونك عندنا لا كلاس مير يسميوها لا كلاس ثروبو، يجوا منها يديريفيو منها دو كلاس اللي هما لا كلاس ايرور تاعنا ولا كلاس اكسبشن. ولا كلاس اكسبشن فيها دو سو كلاس اللي هما لي زيكسيبسيون كونترولي و ران تايم اكسبشن. دونك عندنا كي ايرور، اكسبشن، ران تايم اكسبشن. نبداو بلو بروميي تيب اللي هو لي زيكسيبسيون دو تيب ايرور ولا اللي قلنا عليهم لي زيرور غراف. قالك ce sont des événements exceptionnels externes au programme. شوف على هذه، ils sont externes au programme. Par exemple, problème de chargement des classes en mémoire, problème matériel, etc. Et qui ne peuvent pas être anticipés ou récupérés. Donc ما تقدرش شغل دير لهم حساب على l'avance. كي يكون عندك باش un problème matériel، donc ما تقدرش دير لها حساب هذه على l'avance. قالك ils sont de type error ou six sous-classes. Donc يقدروا يكونوا de type error. Les exceptions هادو de type error يقدروا يكونوا de type error ولا des sous-classes تاعها. عندك par exemple virtual machine error ولا IO error, etc. عندك un exemple. Alors supposons qu'une application puisse ouvrir un fichier correctement mais ne puisse pas le lire à cause d'une erreur matérielle ou du système d'exploitation. L'incapacité de lire le fichier lancera une exception de type java.io.ioerror. هذا هو le type d'exception تاعنا IO error. Donc les exceptions de type error ils sont externes و généralement نجي نقولوا هنا كيما نقولوا عندنا بروبليم تاع ماتيريال ولا عفسه كيما هنايا ما يقدرش يفتح الفيشي ماشي باسكو لو نون غلط تاع الفيشي ولا عفسه مي à cause d'une erreur matérielle. Le deuxième type تاع les exceptions هو les exceptions contrôlées. Alors ce sont les exceptions qu'un programme bien écrit doit anticiper et récupérer. احنا شفنا في التيب الاول تاع لي زيكسيبسيون ايرور قلنا ما نقدروش نونتيسيبي، مي هنا لي زيكسيبسيون كونترولي لو نون تاعهم يقولوا اي سون كونترولي، هنا لازم نونتيسيبيهم و ريكوبيريهم دي اوسي اترابي سيزير او تريتي. دونك هنا لي زيكسيبسيون كونترولي نونتيسيبيهم تما نتوقعوهم نديروا لهم حساب وكي نلقاهم نتريتيهم. قالك ce sont des exceptions de type exception. عندك un exemple. Une application invite l'utilisateur à entrer le nom d'un fichier. L'utilisateur peut donner le nom d'un fichier qui n'existe pas. Dans ce cas, une exception du type Java IO file not found sera annoncée. Un programme bien écrit devrait prévenir cette exception, signalant à l'utilisateur que le fichier n'existe pas, mais en l'invitant à taper le nom d'un fichier existant. Donc, le deuxième type des exceptions, les exceptions contrôlées. L'exemple, supposons qu'on a un fichier. ولا انا نمدوا ليوتيزاتور تاعنا انه يمد لنا ان نون تاع فيشي. ان اكسبسيون كونترولي اذا مد ليوتيزاتور ان نون تاع فيشي ما اكزيستيش راح ديتيكتي باللي كاينه هذه اون ايرور هنايا وراح تريتي هذيك ليكسبسيون. واش كي تريتيها واش معناها باغ اكزومبل طافيشي له ان ميساج ديالو تقول له بلي لو نون تاع اللي مديتو تاع الفيشي هذا ما اكزيستيش، دونك ماذا بيك تمد لي ان نون تاع فيشي اللي اكزيستي. دونك هادو هما لي زيكسيبسيون كونترولي. دونك انهم نقدروا نونتيسيبيهم وريكوبيريهم ولا نتريتيهم. دوك نشوفوا هاد العفايس اون ديتاي. انا فهمتهم دوكا معليش راك نفهمهم اون ديتاي. لي زيكسيبسيون كونترولي. Le troisième type ou le dernier, c'est les exceptions de type runtime exception. Runtime exception est une sous-classe de exception qui marche في l'arbre تاعنا. Ce sont des événements exceptionnels internes à la GVM. GVM est la Java Virtual Machine au programme lié au langage et qui peuvent être traités par le programmeur. Donc, le type des exceptions, il peut être traité par le programmeur. Avec ces exceptions comprennent les exceptions arithmétiques, par exemple la division par zéro, les exceptions de pointeur lors d'une tentative d'accès à un objet par l'intermédiaire d'une référence nulle. Donc, maintenant, je accéder à un objet où la référence est nulle. Et les exceptions d'indexation, valeur d'index. Bon, par exemple, un tableau, tu as 4 cases, tu as la 8e case. Ça n'existe pas. Donc, هذا le type de l'exception, c'est runtime exception. Et بزاف كاينين يعني les erreurs de langage.
Par exemple, c'est dans une application, au lieu de passer le nom d'un fichier à une méthode, on passe nul. Alors une exception de type null pointer exception sera annoncée. Là, on dit un pointeur nul, ما كانش un pointeur لهذاك le fichier. Donc هنا راح يجيك une exception de type هذا null pointer exception. Donc ايش فعلهم brièvement. donc je fais الاربعه هذا. عندكم لا كلاس true عندكم error و exception. عندكم لا كلاس exception عندها deux sous classes les exceptions contrôlées و les runtime exception. قلنا les exceptions de type error les erreurs graves قلنا عندهم généralement ils sont liés بالماتيريال. donc ما تقدرش تانتيسيبيهم ما تقدرش تكونتروليهم. عندك les erreurs communes les erreurs contrôlées les exceptions contrôlées pardon. هادو نقدروا نانتيسيبيوهم ونتريتيوهم كيما شفنا شغل باغ اكزومبل اللي شفنا ليكزومبل تاع لو فيشي ولو نون غلط ولا لا. وعندك ران تايم اكسبشن شفناهم قلنا كاين بزاف لي كا و لي زيكزومبل باغ اكزومبل لا ديفيزيون باغ زيرو ولا تاع لي زيكسيبسيون تاع لاندكساسيون بardon. عندنا لاربل ديريتاج نعاودو نشوفوه. عندنا قلنا لا كلاس رول جاي منها اكسبشن و ايرور ران تايم اكسبشن. بون les exceptions de type error runtime exception هما des exceptions non contrôlées. وعندنا les exceptions contrôlées. donc حنا راح نركزوا بعدا على les exceptions contrôlées. علاش؟ باسكو نقدروا نانتيسيبيوهم ونتريتيوهم. حنا راح نشوفوا كيفاش نتريتيو les exceptions. هذا هي العفسه اللي راح نشوفوها بيان سور. سينو هادو تلقاهم باغ ديفو. دونك باغ اكزومبل تاع ماتيريال واحد كي تجي تيكزيكوتي ولا تكومبيلي راح يدير لك يافيشي لك ليكسيبسيون. donc عندنا قلنا error runtime exception ce sont les exceptions non contrôlées. عندنا les exceptions contrôlées فيهم deux types d'exceptions. les exceptions contrôlées عندنا les exceptions standards prédéfinies dans Java. On a les exceptions personnalisées définies par le programme. donc les exceptions contrôlées, regardez que le compilateur oblige le programmeur à les traiter ou le programme en tout cas. donc هذه هي la différence entre les exceptions non contrôlées et les exceptions contrôlées. les exceptions contrôlées obligent باش تتريتيهم. donc tu dois traiter هذوك les exceptions. وكاين standard وكاين personnalisé. وراح نشوفوا les exceptions standard وراح نشوفوا les exceptions personnalisées في الفيديو الجاي. donc هذه كانت فيديو خفيف يعني متهمش بزاف مي هكا شغل لازم تعرفوا واش هما لي تيب تاع les exceptions. en tout cas هما ثلاثه les error runtime exception و les exceptions contrôlées. alors نشوفكم في الفيديو الجايه والسلام عليكم.